Karbenglong Digital News Forum asai hemalong nili franke mai ke pha tasila su alam the chetan the prang idi nanga che tongdun franke atum a news channel atum editors lapen tadak MD correspondent katu e panda nili churu lo tasi amet ipu edike lo tasi bidija semet pet kan nili la kedankia mai ke phalam theke lapu helo rat Karbenglong aratum kacini bangadol tahai po kacini ni bangadol tahi lasila soban klarda kacini nai kusi nili ako ragra theng nogla Asi alam thela phelo je Karbenglong long ilitum dak a district long det penafi 1951 penafi dak ilitum council long constitution long ketok do je trading license la bangke beha bepar ka choklem la ke non tribal kaliatum phat an ke trading license pinang trading license ke dos tumsi dukan beha bepar ame choklem longi pula puson si arondo asi hala so arona pengpen alang litum Karbenglong kacariatum ba jokle charisda kacariatum ha ke chengpen monam so si ke dama la bangilitum thiek pan jetha lona lasila bangso trading license ke long lagi putak te la bangke ilitum malong dak arondo ke chengsi patta do lagi patta pen aku baki do chola lasi ke chengsi ke lagi ke dan sotna ke lagi patta lo lasila hayatum patta ko ansi ke duma kawema bangat hai bhan mana ke chia so bhan patta pilong puilitum la son che than sai ahut la bangso ko ansi ahok ma pusin ni radang lupak lagi po lasi trading license non akedam tan ningkali si ba tiklojon potro ga fransi Karbenglong ASEAN akak tulam rong hang ke cheng pon je trading license do ni check nahi pu ala li ke cheng pon seta me ni like RTI ke claim haisa pinning pen Penang anikara jading lo 2017-18 masih dilaga cenglo. Jet trading license do et nahi pusi dili penang puri lo council phata than lo lapen. Dadak supane lo tax office tamen li than lo. Nasi halatang alu hampen ala letu alu nang pilo dadak ke circle pli alu dolo difu revenue circle lapen. Fuluni revenue circle dongka mukam revenue circle lapen. Silunizan revenue circle. La circle clear long atum ko ansi ke chok lima ke chok chema lasi la solo ni lihang lo kasi non pinis thanina lasi ara tu nang tu ma thanoi ilitum ladak beha be par ka choklem ji aphan ilitum non het jong li kar julong la bangke la pelo je patta do er sitame ilitum inglong aso mane kar biak hai atum ke NOC si kenan choti beha be par choklem lote Tasila so aero siap aganta kacuhanganta pipe pusin nili kar julong. Ako kenang sot pulote nili amuni tame peklang he alang itu kacuhang ta pipe. Lapen iselam je laso alu bangke kilong ipangke council dam nangipu. Sita medak revenue in charge do taxation in charge do sita me lahai kadu kawialo NOC kacuhang nam hanta siya malong si laso alo approval and nam nangipu si kacetan. Lasi aron tong kasema delene ko alone lasi inu da siam plotang te lake kaduk kawe adang pisi ke lang ba pulotang te itu NOC ka chen nam handa siam mani hong nai pulote aru achiklo alami ang tanung si dokok plotang te ilitum ko sono itum ke longala lasi laso bangta nili chok che pusi puntu inu da kaya ke kilong apale laso arpu bangla pinoy alo te ilitum NOC ta ke long joy ke ko lasi apor pe na por hut ilitum Karbenglong Autonomous Council kacaritum tapi non ke do bomatum EM omorsing tiso in charge revenue lapen dorsing ronghang land advisory board chairman alaletum apor pen apor kaning je lapelo je long le aporta do sita duplicate original do je metang pan he jan sita lasi alaletum tangka maha kelo hadim non ke damtang ilitum cethano lo 4 lane lo tabe e nane non solar project lo tabe nane na hox tabe long le phelang ala kele lo protang ke ilitum e khai jan tabe ilitum hanale puji ke potta doloma ada pe klan tha apotta dolo te naga aki thi chot aki ding danala aki ding chot kali aki thi danala ha komande bangela so potta chok lim lo prote lata ala ne tum ki puthi bange nage council approval ave ko pusila tum ilitum hana puji la bangke approval ave nan lu ke chok che pata dusita lasi la bangso bangta non dili pui bang la phelo je nang li tu nang li dorsing rong hang
Land Settlement Board Advisory Chairman na pen Revenue IM in charge Revenue EM omosing tiso phanang tum ba ni phanang puila pela nang tum la ansi kar biang long along le aputha athi pet pen ikleni sincere pen ikleni pulotan le non nili hai ki bihu balo allo idea nang tum damtha hai to ding license dak dipua circle ta dolo Polonia circle dolo dongkam bukam circle dolo circle pli dolo Nasila dak amen ke dotum apatta ke dotum ke cia sotum apatta na dotum inquiry tha jela tum ke long a hok lo ba latum approval council dolo ba laben karbiang long adang pinon latum kaddo kabe CM EM me kedang lo kaddo kabe nilipen lo kedang lo kaddo kabe apatta ki pi an along le momantu si land advisory board lo ke pas council ke dama laben approval ke duma lahai na tum ra tan dak patini tha nang itu male ke dolong four lane along ba ko nani long le ke nang yalong lo tang ke hada ke do bari tum hang tum kalili kalang lang than pen hala solong le ka chi rai cho ji pang ke il tum rata nang ko ke lo lasi nang tum ko asi ka thik ke klema la hai alu pen nang tum damoy nang tum lo se alu dolo hang ek do hai apatta ada muslim do bengali do nepali do kantu kami akhai do lam lasi ke che soan hai alu nang tum lata lasi alang tum ili tum hijang dak keng set karbia khai inglo suke keng set tumat la so ali ka chuan lok selang tum ekle lasi ko pipi lo prote dal tum na junoi dal tum ali ko so so ka chuan mani na ante lasi ke damta isian thek la pelo nal tum department asor superintendent tax dak office penang tum dam pen khot tia lo ke nal tum ireng pak si su dam tu imi thanga din nal tum government amuni thula la ke ko mani asong ke ther dam gailo ko mani ham phang asong le ke ther dam gailo asi khot tial allo idea tanin long do ladak ke nili hala sut ke chinia teng bake non nilo do teng bake 10% bak dak trading license ya dak khot dia ke dak man jata kawisi ka nili ke dam tang lagi lasi dak di fu taun dak kawi do pi lasi lahaya long nang tum check pen lahaya pota kalima kalamal han tum check lo lasi eme thang hijana pang tum kacing chok ko bake tum chok chelo lasi aron potang de kadde hota ro mana po lasi nang tum patta ki pian ape indu na men pen ko an patta pi ma ape ko mana long le ko ana atiri suri duma nang tum ra tan tak lanta nang le tum no se hok pet ra tan hak ke klem pi binong pulo ta ke la pen just pen dorsing roha alang le land settlement board advisory board alang chairman lo alang le tan ki puji mage dili kapachini kan tum mangala pelo nang lige MLA prote ko pilo lage member of legislative assembly ke dak ditua bele ki lake assembly ke hadis pursido la sinang li pham MLA hadak na pe manu bi phalo la dak ki sum ke boy dak kan biang long ara tum ki sum ke boy aputa nang li hadak piklang du no ningje du no sinang li pham ke nang ke toy la sin dili na puji bangke dili tum rong asolam pen dili na puji bangke nang li pham la dak rong ke nang chu bhong tot ni do nang li hadak state long le mesen na chairman sa du noi ladak non pinyar ni tum thek long lo kaddu kami ke hai tum tame pusi duri tasi ladak abang ke nang li hadak montri cholong thek the ma dak aki bi tum han chu hai dak ke nang li ke thek kali lo pusi ni na pu tu asi kar deng lo ka panta asi pachining tu lo da pe nang tum kopia polisi ne laga rasniti lam ni kupe sitame chopang na ni lo minister da tum power ke lo kali ka ke pe kom tu ha bang am tan si minister na tasi nang tum bang li kar deng lo MLA lapen di masa ke bang minister lo bang kia tum MLA na tum minister ka cholong nekte ili tuma wan RC dia department zone ta na tum ke long nekte daksi na tum hong to mane chiri si long le pe lo mane hala pu long si na tum hong to la si dor si ro ha ke hai nang li hala dak le ra la phang na chetan pinoi long le pela man chetan long na chetan pinoi la lo te na tham ra tamen na le phang cholo asi dake na chu bhong to dan nego kusi nang li phang ni nang ka pachini kan tu lasi la halo alam ta aki din ta velo asi puthok ni li giru chulo je kar biang lo ra ra pan non ka chari po matum nang le tum ra pan ke na tum keng set po man tum la ke nang tum chong thu ri noi than pon ta ri noi mislead kuri ri noi je la dak patta ke long ni tum da pi noi ke long le tum hanta pa long noi la so aki thi aki ding approval ke do kawe puke nang tum na ke ningi ri hala so apata ki ding thi awe approval awe hala so long le nang tum bale cherai jadi asi kondak dan para cerai nang tum dili 15 juni council tu dili na paklang tekno je ko so si nang tum ka cerai ma
hal atum han kedu barin tum long le pin pen hada NC riam paklang ko abu pu paklang ko ciraja nasi langsung pakai kagano tumas council asiem akha tulam roha phata nangli sitame lahai bakke interfere dunoi kham ke dunoi ke chok che dimat ken nangli kham ke dunoi nangli kam ong u ang bong sitame lahai ing chap pen nang tum kham ke dunoi nasi nangli tum government atum ke claim ke chok che chichini ade thai rat dang na peklang ko nili tum mosona munin na peklang ko newspaper tum na peklang ko news channel tum na peklang ko nangli tum bangke halada ke chok che langli ka che pek ke ngadin nang tum bangke kiu dan na ke air ko talo te non yap damoi la puso sinar tum ke claim tu lo ko nasi la so bangke tonloi ka che pek ke ngahun bangke nangli tum dang chapingot la ka che pek ke male claim ingot ali nili tum news channel atum ni legally la ke nangli tum sial itu ko la ke ngadalo asi la si pachini lo así la son con si en el que tú tienes ahí do no taque ta tu melo ta Sa tan te na lila kai ki jok kan lu ke long ateng kan ladak di fu revenue support ang pong ke che so tum bang ko an bang la pata ke long que nang do taque difusa kul ta dolong penilitan no difusa kul a revenue circle la si dak hisap update stop pinangan do akai tin tak ke che so ka akai tin ta do la si ka la taque así ni liu benda pulo so apot tabang ko ansi ke approval ke dolo na le tumla me thagi na pan approval ha ke chok chil hala dakta hang ta to si mo ta ni than así dopi khangya la pen trading license kami ta dopi hai tum ta lang tum ing chap na ko la tum ta la license ba ke ho to lang le tum kuri bom thai ko así la so putha kami ni li ke benang amin kana phang non do bom superintendent of Texas itu taruh saruh alang hasut ke sister lang be si hasut ke superintendent lang alang mun phani di kilo jeli tu malam kar denglong la jitu council la constitution lo bangke tok dak media masih la tok dak ni dan tu teks kisuman agon ke usini la dilo alang lina thang bangke nili tum tok lo saho tapen governor ka pilo same governor SM kuri le da solo na pachi tu itu tade ko pilo lagi su power dola imi thang heblong de sona siklemi konta chuklem lo le atumi pruvel la pidum de pute ko na lake politically ame karo lake asi badak tame sia me kai tame dang lang na ko asi la puso melo asi tu na ni sini ateng pute ban bak dola la dili son ta ke hisap la porta ke la dupik lada ke do an ke ji song sil lagi sarkul li along la sini ta hisap et no pinang ba paru tu itu paru hotshop ende nang tunta thengong dukan du an ke pinang du ke así paru hotshop ta hai pas isya ta hai así ke hisap ba ke ni ta hisap se dala takla ke Jesus ikong lo mane kar bidu tani do ta Fuluni revenue circle dolo fuluni tak dolo dongka revenue circle under lalong circle under long BGR long ledu haraphat penke kheruni long so dim long bangakhai tum pota sulam do man kala sinon non ala no bangke ni lidat de semet pen pidi bangke la tek salan lo sedak aporta ke do ala bangke ni BGR puta langlela mala son puta langle se dak patta ke do tumsi lake tax pen order ke long lo je dukan ke dukan ke trading license ke long lo asal dah itu tum capek sih itu cini po ala soal long kan dua kalau kayak sari long clear satu alu lu lah pakai asal dah capsi lah pakai itu